treulu ei snoson yn tŷ ffrind. Nes i gwario gormod o arian. Gwaries i gampynt ar ffrog newydd. Ti lwcus. Treulies i diwrnod cyfan yn siopa. Byddwch chi yn Saesneg un gair sy'n na'n de, to spend. Yn Gymraeg, mae rhaid i ddewis rhwng treulio neu wario. Da ni ddefnyddio treulio efo amser, iawn? Fel treulio 5 awr yn gwneud rhyw waith. Da ni'n gallu treulio oriau o flaen y teledu, neu treulio blwyddyn yn Ffrainc. Ond, gwario'n pres da ni. Felly, da ni'n mynd i wario 100 euro yn Bwloen. Da ni'n mynd i wario, dwi'n mynd i wario ym mhres poced. Iawn? Na i ddeud rhywbeth sydd ar y bwrdd gwyn, a dwi eisiau chi ddeud na allai treulio neu gwario. Iawn, o'n i'n neud o'n eitha cyflym hwn. 2.50. Gwario. Wythnosau. Treulio. Pythefnos. Treulio. Iawn. Pnawn. Treulio. Cyflog. Gwario. Gwario. Felly, un gair yn Saesneg, ond mae yna ddau air yn Gymraeg.